Kadom, apran sila ngatum All India 24/7 news kelang gona ngatum phan ngatum phan nidi aring sam abeta thandang khai dorsin tog ge hinpen kadom pajereklo kadom. Tata kini kenang so abeta mate special report mate ahok pera abeta ko ansi karbiang nongolong pen elong lapen development kelong dun punat labang so aku thak ni linang tum phan padak pen ke pathek long ji lapen nang tum phan ke klang ye phan si ini tum jisik pon lo. Tang den nang tum kitchen pen tiyo abeta lang parikha nang tum labang so ke thek long la ke nang tum la mondir mesen ke thek long la pen nang tum la kadok le banduri bar la pen get kadok ka ke mesen kunat lo nang tum chinima karbiang mongara na phani lipini kladak pen kethan ke la hello Assam Chief Minister Hemanta Biswa Sarma alang lakang hon alang lolo khimon ashram aphan kaching hon pena joksi labang so kato kabe ice cream di pondo lapenan patane ilatum karbiang long matana sponsor ke chari bang khu mate chief executive member CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen tim karbiang long mate CM Dr. Tuliram Ronghang ake hai pencil bang so lokhimon ashram long stame mesen skin di pondo atheke dak mondir pencheng lok lapen guest house pencheng lok program itum thek ponong lo guest house long mesen lang tum thek long alang tum pena joksi karbiang long otana sponsor ke chari pona ke hai CM Dr. Tuliram Ronghang alang lipensi labang so tim alang tum aphan Lokhimon Ashram hemku Lokhimon Ashram long stame alang tum non ipon nang tum thek ponong lo lapenan partani isi berta keme karbiang long ke non mondil mate kardom kardi hemku Lokhimon aphan kardom adim ke thenai I schemes tame non Assam chief alang li Hemanta Biswa Sarma pena joksi alang li non people lo chief minister alang li pena joksi non mondir tame alang li dak mesen kestan kimpon bomlo karbiang long pen ke thenai scheme dak non people lo ya mondir ke thenai lapen partani tum thek ponong dak mondir long atheke banduri bar pen chenglok phir pen chenglok lapen partani sok phei yang long stane itum thek ponong lok toan mesen block semar konbono blok kita semar tanglap non ha sok phi yang long mondir along lire tik an lang nom salam kon tanglo na pen get na tum thek long lo ka to ka be thek long lo ta ke pini nang tum karbiang long arat la pen ka to ka be solang duara ra thani ke pachini kan tung la hello karbiang long otama sponsor chief executive member ake hai CEM Dr. Tuliram Ronghang alang li Lokhimon Ashram aphan labang so ashram adim long karbiang long angkang pi mate India det angkang pi anke karbiang long ke ashram hello det angkang pi long angstane Lokhimon Ashram phan dhorom ke kroyara phemkhul kumar phan ke kroyara to anke atir pi a het ke ladak hello karbiang long labang so pena joksinon karbiang long ke Lokhimon Ashram long slame mesen Halloween ke bangi to phan tame ke sang aju ke sang phan tame guest house tame dakin polo lapen tuar mesen pi polo lapen mondir tame hektan non kim pon bom lo lapen ke kintang mondir tame nang ton thek long lo asla thona thaksi karbiang long angkang pi long kwan si karbiang long along itong karbiang long autonomous council ke chari pon CEM Dr. Tuliram Ronghang alang liko ang si kam claim pon man labang so puthak nitong All India 24/7 news sa hinpen nang to kan paklan pon ko continue nang tumang langgo kado ko kelang wana ratang phanta nitong All India 24/7 news sa hinpen nang to phan churo pajereklo kurang tu kado